Aro morning te jaldi uha para eko breakfast khan bi kha nai, etu Numaligarh koi kene thik Dimapur ja laga rasta osor te Golaghat district te ekbar breakfast kori lobo kene rukhise. Aro etu right side te fruits khan ki ki bikai thakise, tate para orange olop loi kene rakhi dise. Long journey ase, bishi long journey hobo, etu para jaga jaga te saman khan bi khai khai kene jabo koi kene. Etia Numaligarh pahunchi kene breakfast koribole ready hoise. Aro ahi ahi kene etia Kaziranga National Park par hoi ase. Aro etia olop slow jai ase yate. Earlier aha time te yate moi la fine bi katise. Apuni khan ke video laga through para age te bi janaise. To etu Kaziranga National Park par hoi ase. To Nagaon te ekta sathi rukhi ase. Tai bi moikhan logote join hobo. Eneka kori kene moikhan ulai jabo. Tel olop short hua para Guwahati, Meghalaya te dam sosta ase, etu para full tanki koribole mon thaka para Nagaon pahunchi kene olop he hali ase. Aro Guwahati te jai kene full koribo etu. Nagaon pahunchi kena bypass para ahi kena etu Roha par hoi kene BOC te. Guwahati pahunchi kene saas lobole napara laga traffic jam te bohi ase. 1 ghonta hoise bypass para etu Khanapara para. Etia tak ISBT pahuncha nai. Etu Guwahati laga jam tu na, etu timing te ketia bi par hobo nalage Guwahati. 4 to 7, 8 na. Over traffic jam hoi. Aro etu Siliguri jai thaka rasta te thik Rongia pahunchibole thaka time te Brindaban koi kene restaurant te olop toponi laga para cha khabole rukhise. Bhal restaurant ekta ase, manu khan ahile ahibo pare. Gari bi olop thanda koribole di kena yate ekbar cha olop khabo koi kene ekbar rukha. Aro ahi ahi kene etia Bongaigaon pahunchise. National Highway 37 para etia right maribo lage. Aro besibhag manu yate ahi kene confuse khai de. Thik highway para right maribo lage. Etu dangor ekta junction. Sida jai jaise koile tu Dhubri pahunchi jabo. Ifale bi jai kene West Bengal laga border Sagolia gate pabo. Aro ifale Bongaigaon gusi jaise. Etu sida jaile Srirampur gate par hoi kene West Bengal gusibo. Poila poila video khan te tu apni khan ke besibhag Kolkata para aha Assam te gusa dekhaise. Etu bar tu Assam para West Bengal te gusa laga besibhag visuals apni khan ke dekhabo. Keep watching Deep Saikia North East Vlog. Aro rati hobi din hobi etu rasta te anytime moikhan bisi dekha pa tu khali Tata ase. Aro eneka dekha piche te ektai mon te bhabona ahe ki India laga economy tu pura Tata para cholai thaka nisna. Etu khan tu gari khali kori kene ja gari. Besibhag eneka gari log pai. Tata driver khan bi life tu gari te jai jai nisna. Tata khan bon hoi jaile tu ki hobo, eneka bi ketiaba bhabona ahe. Thik etu Bongaigaon rasta uthise, rasta free ase. Etu para timing olop make up hoise. Moikhan Guwahati laga traffic jam te bishi phasi ja para. Etia Siliguri bi late night te pahunchibo nisna ase. Sabo, age te dusra hotel khan paile bi rukhi jabo. Aro kali morning eneka accordingly routine hisab te ulabo. Signboard ekta dekha tu Kokrajhar 56, Gossaigaon 77, 10 kilometer ase Bongaigaon Refinery, BG Township koi. Aro 11:30 hoise rati. Eneka ahi pahunchi kene etu MS Hotel Sankosh Valley and Complex of Multi Market koi kene ekta thik Srirampur gate par kori kena 2-3 kilometer eneka ahi kene ekta hotel ase right side te. Etu Innova yate safely takhan 24/7 security thake. Etu highway ase aro uphale truck khan dikhi thaka tu etu tu Srirampur gate laga weight bridge khan ase. Jaga jaga te Srirampur laga weight bridge khan apuni yate dikhi pabo. Aro rati bus khan bi eneka alag alag jaga para ahi kene yate rukhe. Etu highway ase. Etu truck khan humai ja tu weight bridge te jai. Etu tu Srirampur par kuribo, Assam par kuri kene West Bengal ghusa pichete truck khan ke eneka verify kuri kene weight kiman ase, overload na underload, etu kora laga ekta jaga ase. Aru thik etu right side te Sankush Hotel koi kene ekta hotel ase, yate gari rakhi dise aru bhat khai kene yate ghumabole ase. Kali morning yate pura ulai jabo.